I don't love you. Ito nga video ba? Sundugo na ito. Ay, bahala ka din. Ha? I don't love you. I don't love you. Sige na, Albat. Sundugo na ito. Okay, mga ito. I don't love you ba? Sige na. I don't love you anymore. Trending man ito karon. Sige na. I don't love you lagi. I don't love you. Jamak you. Ano ba? Ano ba? Lamig ito ba? Pwede kayo ligo. Bullshit. Yeah, I don't love you. Sige na. Ano na? Dali naman to, Harm. Ano naman? Musuti na ka sa I don't love you. I don't love you. Sige na. Oh, ligo na ako. Sige na ba? I don't love you ba? Sige na. Hala, ay, pag dinamakan, ano po kayo mukong Inato naman to. I don't love you. Ay, lagi ko. I don't love you. Ipadoos ba mo ito na ungal? Bambo na lang, kamo na lang ito, bambo. Bambo! I don't love you! I don't love you, Bambo. I don't love you. Al! I don't love you lagi. Yan na. Hala, lagi ka kuhan kay mga ui-ui pa dyan. Di man sa uwi, Hal. Iluod man ako. Sige na. Uy, ano dal? Hal, Kaligo dito kay ni Mao na I kagagong. don't love you. Pus-pus. Wih, lamutak man to, Hal. Jamak. Hal. Sige ba? Gapo man to, Hal. Gapo to ba kay lamutak maligod? Gapo, sunungan ko ba? I don't love you. Kuhan ba? Si Catherine, Hello, 13 months. si Catherine Bernardo ba? Nato nga tirada ba? Sige na. Apa yun ba? Wala mga Catherine. Magkatin. Sige na ba? I don't love you. I don't love you, gani. Ano din? Kiss lang ito. O, kuya ba? Sige na. Uy, paita pa rin yung style lang. Dili, may sa mag I don't love you. Last lang yung Hal. Sige na. Hal. Sige na, Hal. Ano, buo na makagbuangan. Kato lang nga kwan ba? Sundugo na to. Hindi I ka don't na love you. ko. Oo, di ako na makagbuangan. I don't love you. Yan naman, akan. Sige, sulit din. Sulit na yun. Oo, alam eh. Paita, di man I don't love you.